Non occupé. Images et commentaires. Au-delà de Suez, les regards des Français sont depuis plus d'un an fixés sur Djibouti, terre française de la côte des Somalies, coupée de tout secours et de tout approvisionnement par l'injuste et implacable blocus britannique. Aujourd'hui, la statue de Lesseps ne préside plus au passage continu des vapeurs et des voiliers. Le trafic de Méditerranée en mer Rouge est presque arrêté. France Actualité montre dans ce reportage d'un temps moins mouvementé comment est né Djibouti et ce que la France en a fait. Porte ouverte sur la mer Rouge à l'endroit où elle se mêle à l'océan Indien, Obok fut la première ville, le premier port. Le gouverneur Lagarde, homme d'imagination et de volonté, s'attacha à créer le port et la ville dans ce désert de pierre. Mais Obok devait bientôt se voir supplanté par Djibouti mieux situé. D'abord agglomération de paillotes et de cabanes, Djibouti devait, grâce à l'effort français, prendre en 50 ans son importance et sa classe de ville moderne, tout en conservant ses aspects caractéristiques. D'une rade bien située, la France devait faire un port parfaitement compris, équipé de tout un matériel moderne, et où pouvaient s'abriter et se ravitailler les plus gros paquebots. Djibouti, avec ses quais, ses docks, ses jetées, ses bassins en continuelle amélioration, pouvait dangereusement concurrencer le port anglais d'Aden. Djibouti, à la jonction des départs vers la mer Rouge et le canal de Suez, vers l'Indochine et l'Extrême-Orient, vers l'Océanie, vers Madagascar, s'inscrivait sur les cartes comme l'escale nécessaire entre l'Europe méditerranéenne et les confins du Pacifique. Point de départ du seul chemin de fer qui traversa l'Éthiopie, elle était le comptoir de transit entre le royaume de Saba et le reste du monde. Djibouti, aujourd'hui, pressé par le blocus britannique dans sa ceinture de fortin et de défense, est en proie aux affres et aux souffrances de la faim. Aux offres de reddition, la population a toujours répondu non, sans faiblir. Elle paie du prix des souffrances qu'elle endure sa fidélité à la mère patrie. Djibouti, créée par la volonté française, reste héroïquement française.